Le Repair Café, c'est une initiative citoyenne qui a plusieurs objectifs. Le premier est de lutter contre le gaspillage, de lutter contre l'obsolescence programmée, favoriser l'échange des savoirs et la convivialité. Car le Repair Café n'est pas uniquement un endroit où on vient déposer un objet et le faire réparer, mais un endroit où on échange des savoirs, où on apprend qu'effectivement les objets se réparent et on peut apprendre des techniques de réparation. Actuellement, il y a 12 bénévoles au sein du Repair Café. Alors, il y a des bénévoles qui sont là depuis le début, depuis mai 2018. Moi, j'occupe le poste, si on peut dire, de réparateur de vélo parce que d'origine, je suis un mécanicien de l'industrie. En plus des vélos, ça me permet aussi de faire tout ce qui est mécanique quand les copains démontent la partie élec. Il y a beaucoup de choses qui sont à partir d'élec ou électronique. Je sais qu'on peut démonter tellement de choses et les remettre en état que c'est dommage de jeter à tout va comme on a fait pendant une quarantaine d'années. Ça permet, un, de réparer, deux, de diriger les gens, en fait, de leur dire où on doit jeter, comment on doit jeter, et puis surtout, s'il y a besoin bien sûr, mais comment surtout on peut réparer à peu de frais. Alors je suis venue faire réparer une station météo. Je suis allée voir un monsieur, mais bon, qui n'a pas réussi à réparer mon appareil. Alors je ne vais pas le jeter. Quand je ne peux pas les faire fonctionner, je les porte à la ressourcerie toujours. Il faut faire un effort, il faut venir le samedi matin. C'est pas assez souvent, c'est que tous les 2 mois, c'est indispensable de venir. Pour moi, c'est indispensable. Grâce au Repair Café, des objets qui étaient destinés à être mis à la poubelle reprennent une vie. Et cela permet également à des personnes qui peuvent avoir des moyens peu conséquents de finalement ne pas être obligés d'acheter des objets nouveaux, mais de pouvoir continuer à faire fonctionner les objets qu'ils avaient depuis quelques années. Donc le village Pierre-Rabhi, qui a des valeurs sociétales et environnementales fortes, a été tout naturellement le support pour faire naître ce Repair Café.